sous le ciel implacable de Séville, où l'air vibrait encore des échos d'une fête oubliée, je vis Elina pour la première fois, ses yeux noirs comme une nuit andalouse me transperçant l'âme. Elle m'attrapa par le poignet, me tirant dans une danse frénétique au milieu de la foule en liesse, et murmura à mon oreille, « Viens, Océane, laisse-toi emporter par le feu de l'Espagne, ou regrette-le pour toujours. » À cet instant, mon cœur de 18 ans explosa en un millier de fragments, ignorant que cette rencontre scellerait un destin de passion et de douleur ineffaçable. J'étais arrivé en Espagne par un caprice du destin, fuyant la grisaille parisienne pour un été d'études à l'université de Séville. Mes parents, des bourgeois typiquement français, m'avaient envoyé là pour « élargir mes horizons », comme ils disaient, sans se douter que ces horizons m'engloutiraient tout entière. Océane, c'était moi, une jeune fille aux cheveux châtains ondulés, au teint pâle hérité de ma mère normande, avec un tempérament rêveur qui masquait une soif inavouée de liberté. Elina, elle, était l'incarnation vivante de cette terre ardente. Née à Grenade, avec des racines gitanes qui couraient dans ses veines comme un flamenco endiablé, elle avait 18 ans elle aussi, mais semblait avoir vécu 1000 vies. Ses boucles noires encadraient un visage aux traits fins, olive et expressif, et son sourire pouvait illuminer les ruelles sombres de El Albaycin. Notre rencontre eut lieu lors de la feria de Abril, cette explosion de couleurs et de sons qui transforme Séville en un tourbillon de joie. J'errais seule, un peu perdue parmi les castas bondées, quand elle surgit. Elina portait une robe flamenca rouge vif, ornée de volants qui dansaient avec chaque pas. Elle me vit, hésitante avec mon verre de rebujito à la main, et décida que je ne pouvais pas rester en marge. « Française » demanda-t-elle d'une voix rauque, teintée d'un accent espagnol qui roulait comme les vagues de la Méditerranée. Je hochai la tête, et ce fut le début. Nous dansâmes jusqu'à l'aube. Ses mains sur mes hanches guidaient mes mouvements maladroits, transformant ma timidité en une audace inattendue. Entre deux rires, elle me racontait son enfance à Grenade, les nuits passées à écouter les guitares sous les étoiles, les secrets des jardins de l'Alhambra. Moi, je lui parlais de Paris, des cafés existentialistes, des promenades solitaires le long de la Seine. Nos mondes se heurtaient et s'entremêlaient, créant une alchimie inexplicable. Cette nuit-là, sous un ciel parsemé d'étoiles, elle m'embrassa pour la première fois. Ses lèvres étaient douces, imprégnées du goût sucré du vin, et ce baiser réveilla en moi des sentiments que j'avais toujours refoulés. J'étais lesbienne, je le savais au fond de moi, mais en France, dans mon cercle conservateur, c'était un secret enfoui. Avec Elina, tout devint évident, naturel, comme si l'univers entier conspirait pour nous unir. Les jours suivants furent un tourbillon de découvertes. Nous explorions Séville main dans la main, la cathédrale gothique avec ses tours qui défiaient le ciel, les jardins de l'Alcazar où les fontaines murmuraient des promesses éternelles. Elina m'initia aux tapas tardives, aux promenades nocturnes le long du Guadalquivir, où les lumières de la ville se reflétaient comme des diamants flottants. Notre amour grandissait dans l'ombre des orangers en fleurs, discrets mais intenses. Elle me chuchotait des poèmes de Lorca, ses doigts entrelacés aux miens, et je sentais mon cœur s'ouvrir comme une rose sous le soleil andalou. Pourtant, dès le début, des ombres planaient. Elina avait une famille traditionnelle, attachée aux valeurs catholiques espagnoles, où l'amour entre deux femmes était un péché impardonnable. Elle me confia un soir, alors que nous étions enlacés sur un banc face à la plaza de España, qu'elle avait déjà aimé une fille auparavant, une histoire qui s'était terminée dans les larmes et l'exil. « Mais avec toi, c'est différent, Océane », murmura-t-elle, ses yeux brillants de sincérité. « Tu es ma lumière française, celle qui illumine mes ténèbres. » Je la crus, bien sûr. À 18 ans, on croit à l'éternité. Notre relation devint plus profonde, plus physique. Dans la petite chambre que je louais près de l'université, nous passions des nuits entières à explorer nos corps, nos âmes. Elina était passionnée, presque sauvage, comme si chaque caresse était une rébellion contre le monde. Moi, plus réservée, je me laissais emporter par son feu, découvrant des plaisirs que je n'avais jamais imaginés. C'était un amour pur, teinté de romantisme français et de fougue espagnole, un mélange enivrant qui nous isolait du reste du monde. Mais les conflits naquirent insidieusement. Mes amis français, en visite, fronçaient les sourcils devant notre proximité. « C'est juste une amitié intense, non ?» demandait-il, et je rougissais, mentant pour protéger notre secret. Elina, de son côté, luttait contre sa famille. Sa mère,
une veuve pieuse, pressentait quelque chose et multipliait les questions. Un jour, lors d'un déjeuner familial auquel j'étais invitée, les regards suspicieux me transpercèrent. Elina serra ma main sous la table, un geste de défi muet. La tension montait, et avec elle, les premiers doutes. Elina disparaissait parfois des heures entières, prétextant des obligations familiales. Je la voyais s'assombrir, ses rires se faire plus rares. « Qu'est-ce qui te tourmente ?» demandai-je, mais elle éludait, m'embrassant pour me faire taire. Je sentais pourtant une faille se creuser, une ombre qui menaçait notre idylle. Un soir, lors d'une fête à Triana, quartier bohème de Séville, tout bascula. Elina dansait avec un groupe d'amis, son corps ondulant au rythme du flamenco. Je la regardais, fascinée, quand une jeune femme s'approcha d'elle, une ancienne amante peut-être. Elles parlèrent à voix basse, et je vis Elina pâlir. Plus tard, elle me rejoignit, les yeux fuyants. « C'est rien, mi amor, dit-elle, mais son baiser avait un goût d'adieu. » Les jours suivants, notre relation se fissura. Elina devint distante, prétextant des études ou des visites familiales. Je errais seule dans les rues de Séville, le cœur serré, me demandant si notre amour n'était qu'un mirage estival. Puis vint la trahison, brutale et inattendue. C'était par une après-midi torride, alors que le soleil d'Andalousie cognait comme un marteau sur l'enclume, que je découvris la vérité. En rentrant plus tôt que prévu dans ma chambre, je trouvai Elina enlacée avec une autre femme, une Espagnole aux cheveux de j'ai nommé Maria, une amie d'enfance qu'elle m'avait présentée comme une simple connaissance. Elle s'embrassait avec une passion qui me glaça le sang, et quand Elina me vit, son visage se décomposa en un masque de culpabilité. « Océane, ce n'est pas ce que tu crois, » cria-t-elle, se levant d'un bond. Mais ces mots sonnaient faux, comme un écho creux dans les ruelles vides de Séville. Je m'enfuis, les larmes brouillant ma vue, courant à travers les jardins de l'Alcazar où nous avions tant de fois juré notre amour éternel. Comment avait-elle pu me trahir ainsi? Moi qui avais tout abandonné pour elle, mes certitudes françaises, ma vie rangée, pour plonger dans cet océan de passion espagnole. Elina me poursuivit, m'attrapant enfin près de la fontaine aux lions. « Écoute-moi, por favor » supplia-t-elle, ses mains tremblantes sur mes épaules. Elle m'expliqua tout, la pression familiale insoutenable, les menaces de sa mère de la déshériter si elle persistait dans ses déviances, et Maria, qui était revenue dans sa vie comme un fantôme du passé, offrant une couverture parfaite pour masquer notre relation. « Je t'aime, Océane, mais je ne peux pas tout perdre pour toi. »« Pas encore. » Ces mots étaient un poignard dans mon cœur, une trahison qui mêlait amour et lâcheté. Les jours qui suivirent furent un tourbillon de douleur. Je me cloîtra dans ma chambre, refusant de manger, hantée par les images de leur étreinte. Elina venait chaque soir, frappant à ma porte, murmurant des excuses à travers le bois. « Laisse-moi t'expliquer, ma Française chérie. Ce n'était qu'une erreur, un moment de faiblesse. » Mais la confiance était brisée, comme un vase précieux tombé sur les pavés de la Plaza de Toro. Pourtant, au milieu de cette tempête, des moments de tendresse ressurgissaient. Une nuit, je cédai et l'ouvris. Nous pleurâmes ensemble, enlacés sur le lit défait. Elina me raconta son enfance tourmentée, un père absent, une mère rigoriste qui l'avait forcée à assister à des messes interminables, priant pour guérir ses inclinations. En Espagne, l'amour comme le nôtre est encore un combat, dit-elle, sa voix brisée. Moi, je lui parlais de ma propre lutte intérieure, de la France libérée mais encore imprégnée de jugements subtils. Notre conversation dura jusqu'à l'aube, réparant partiellement les blessures, mais laissant des cicatrices visibles. Nous tentâmes de reconstruire. Elina jura de rompre avec Maria, et pendant quelques semaines, notre amour reprit son cours, plus profond, teinté de cette mélancolie romantique qui imprègne les âmes blessées. Nous voyageâmes à Grenade, visitant l'Alhambra au crépuscule, où les murs mauresques semblaient murmurer nos secrets. Sous les arches ornées, Elina m'embrassa avec une ferveur renouvelée, promettant « Je choisirai toi, Océane, contre le monde entier. » Mais les conflits externes s'intensifièrent. La mère d'Elina, soupçonnant notre lien, organisa une confrontation. Elle m'invita à un thé formel dans leur maison familiale, une demeure ancienne aux murs blanchis à la chaux. Assise en face de moi, avec son châle noir et son regard perçant, elle déclara « Mademoiselle,
vous corrompez ma fille avec vos idées françaises décadentes. Laissez-la, ou je la renierai. Elina, présente, baissa les yeux, muette, et ce silence fut une nouvelle trahison. Furieuse, je quittai la maison, Elina sur mes talons. Nous nous disputâmes violemment sur les marches de la cathédrale de Grenade. Pourquoi ne m'as-tu pas défendu, hurlai-je, les larmes coulant. Parce que c'est ma mère, Océane. Je ne peux pas la perdre, répliqua-t-elle, son visage tordu par la douleur. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée, comme si chaque caresse pouvait effacer les mots durs. Le haut tram approchait. De retour à Séville, Elina reçut une lettre de sa famille, un ultimatum. Épouser un cousin éloigné ou être exclue. Paniquée, elle me confia son dilemme. Si je refuse, je perds tout, ma maison, mon héritage, ma vie ici. Je la suppliai de choisir l'amour, de venir avec moi en France, où nous pourrions être libres. Paris nous attend, Elina. Nous pourrons vivre sans peur. Elle hésita, ses yeux noirs remplis de tourments. Puis vint le jour fatidique. Elina disparut sans un mot. Je la cherchai partout, dans les bars de Triana, les jardins de l'Alcazar, même à Grenade. Enfin, je la trouvai sur une plage près de Cadix, où les vagues de l'Atlantique se brisaient avec fureur. Elle était assise sur le sable, les genoux ramenés contre la poitrine, contemplant l'horizon. « Pourquoi m'as-tu abandonné » demandai-je, la voix tremblante. Elle se leva, ses boucles agitées par le vent salin. « Je ne peux pas, Océane. Je vais me marier. C'est la seule façon de survivre. » Ces mots me frappèrent comme une lame. La trahison était complète, irrémédiable. Je hurlai ma rage, accusant son cowardice, mais au fond, je comprenais sa peur. Nous nous affrontâmes là, sur cette plage déserte, nos cris se mêlant au rugissement des vagues. Elina pleurait, me suppliant de comprendre, « Je t'aime plus que tout, mais l'Espagne me retient. Viens avec moi, cache-toi dans l'ombre. » Mais je refusai. L'amour ne se vit pas dans l'ombre, Elina. Pas pour moi. Le soleil se couchait, peignant le ciel en nuances de pourpre et d'or, comme un tableau de Sorolla venu à la vie. Elina et moi, face à face sur cette plage andalouse, incarnions le climax de notre histoire tourmentée. Elle tendait la main, désespérée, mais je reculai, le cœur en miettes. « Si tu choisis cette voie, tu me perds pour toujours », murmurai-je, la voix brisée par l'émotion. Cette confrontation marqua le point de non-retour. Elina, déchirée entre son amour pour moi et les chaînes de sa culture, choisit la sécurité apparente. Elle rentra à Grenade pour préparer son mariage, me laissant seule à Séville avec mes souvenirs hantés. Les nuits suivantes furent un enfer, je errais dans les rues, revivant chaque baiser, chaque caresse, me demandant si j'avais été naïve de croire en un amour transcendant les frontières. Pourtant, au milieu de cette douleur, une lueur d'humanité émergea. Elina m'envoya une lettre, glissée sous ma porte. « Ma chère Océane », écrivait-elle d'une main tremblante, « ton absence est un vide insurmontable. Je sais que je t'ai trahi, mais comprends que mon cœur saigne autant que le tien. En Espagne, les traditions sont des prisons dorées, et je n'ai pas encore la force de m'en évader. Pardonne-moi, si tu le peux. » Ces mots, imprégnés de poésie lorquienne, ravivèrent ma compassion. Elle n'était pas une traîtresse par malice, mais une victime de son époque, de sa société. Je décidai de la revoir une dernière fois. Je me rendis à Grenade, infiltrant la maison familiale sous prétexte d'une visite amicale. Elina m'accueillit en secret, dans les jardins ombragés. Nous nous enlaquâmes, pleurant silencieusement. « Je ne peux pas t'oublier », confia-t-elle. « Chaque nuit, je rêve de toi, de Paris, de notre liberté. » Moi, je lui parlais de mon retour imminent en France, de la vie qui m'attendait là-bas, libre mais vide sans elle. Cette rencontre fut un mélange de tendresse et de désespoir. Nous fîmes l'amour une ultime fois, dans l'ombre des cyprès, nos corps se fondant comme pour défier le destin. Ce fut un adieu passionné, chargé d'une profondeur émotionnelle qui transcendait la trahison. Elina me promit, « Un jour, je viendrai te chercher. Quand je serai forte. » Mais le mariage eut lieu. J'appris la nouvelle par une amie commune,
une cérémonie somptueuse dans la cathédrale de Grenade, Elina en robe blanche, le visage pâle sous le voile. Je quittais l'Espagne le cœur lourd, emportant avec moi les fragments de notre amour. De retour à Paris, je repris mes études, tentant d'oublier dans les cafés de Saint-Germain-des-Prés. Pourtant, Elina hantait mes rêves, un fantôme andalou dans la brume parisienne. Les années passèrent. À 25 ans, je rencontrai d'autres femmes, des amours fugaces qui ne comblaient pas le vide. Elina m'écrivait sporadiquement, des lettres pleines de regrets, décrivant son mariage comme une cage, son mari comme un ami distant. Je pense à toi chaque jour, Océane. Tu es ma vraie âme sœur. Ces mots ravivaient la flamme, mais la distance géographique et émotionnelle nous séparait. Puis, à 30 ans, un tournant inattendu. Elina divorça, bravant enfin sa famille. Elle m'appela un soir, sa voix tremblante à travers le téléphone. Je suis libre, Océane. Viens me rejoindre, ou laisse-moi venir à toi. Mon cœur bondit, mais la prudence l'emporta. Après tout ce temps? Après la trahison, demandai-je. Elle pleura, j'étais jeune, effrayée. Maintenant, je sais que l'amour vrai mérite tous les sacrifices. Nous nous revîmes à Séville, 10 ans après notre première rencontre. La ville n'avait pas changé, les orangers en fleurs, le Guadalquivir miroitant. Elina avait mûri, ses boucles noires striées de gris précoce, mais ses yeux brillaient du même feu. Nous marchâmes main dans la main, revivant nos souvenirs. « Je t'ai toujours aimé », murmura-t-elle. Cette fois, notre amour était plus mature, teinté de sagesse et de pardon. Pourtant, les vieux démons ressurgirent. Sa famille, bien que affaiblie, la harcelait encore. Et moi, habitué à la liberté française, je luttais contre les résidus de méfiance. Nous vécûmes ensemble à Paris pendant 1 an, un havre de paix où nous explorions les musées, les bistrots, nos corps et nos âmes. Elina s'adapta, apprenant le français avec un accent charmant, embrassant la culture qui m'avait formée. Mais le passé nous rattrapa. Elina reçut des nouvelles de sa mère, gravement malade, suppliant son retour. Déchirée, elle hésita. Je ne peux pas l'abandonner, Océane. C'est ma famille. Je compris, mais la peur de la perdre à nouveau me serra la gorge. Va, mais reviens-moi, dis-je, les larmes aux yeux. Elle partit pour Grenade, promettant un retour rapide. Les mois s'étirèrent, ses appels se firent rares. Puis, une lettre, ma mère est partie, mais les liens familiaux me retiennent. Je ne peux pas tout quitter. Pardonne-moi encore. La trahison, bien que plus douce, était là. Je pleurais seule dans mon appartement parisien, réalisant que certains amours sont destinés à être des feux follets, illuminant mes éphémères. À 35 ans, assise dans un café du Marais, je contemple la Seine qui coule inlassablement, comme le temps qui a emporté nos illusions. Elina est restée en Espagne, reconstruisant sa vie avec une nouvelle compagne, une femme courageuse qui a défié les traditions à ses côtés. Moi, j'ai trouvé la paix dans une relation stable avec une Parisienne nommée Sophie, un amour calme et réconfortant qui guérit les blessures du passé. Pourtant, je n'oublierai jamais Elina. Elle m'a fait cela à 18 ans, m'a ouverte à l'amour vrai, m'a brisée, m'a reconstruite. Notre histoire, kitschée de passion andalouse et de mélancolie française, est un témoignage humain sur les luttes de l'amour lesbien dans un monde encore divisé. La trahison n'était pas une fin, mais un catalyseur pour la croissance. Elina m'a appris le pardon, la résilience, et la beauté des amours imparfaits. Un jour, je reçus une dernière lettre d'elle, Océane, ma Française éternelle, merci pour les souvenirs. Sois heureuse. Je souris, les larmes aux yeux, réalisant que notre fin était bi-tragique mais profondément humaine. Nous avions aimé avec ferveur, lutté contre les ombres, et émergé plus fortes, chacune de notre côté. Aujourd'hui, quand je marche le long de la Seine, je sens encore le vent d'Andalousie sur ma peau, et je sais que certains amours ne meurent jamais, ils se transforment en étoiles guidant nos chemins solitaires. Elina, où que tu sois, je te porte en moi, inoubliable. Ainsi se termine notre histoire, un chapitre clos mais vibrant dans l'étoffe de ma vie. À 35 ans, je regarde en arrière sans regret, seulement avec une gratitude infinie pour cette passion qui m'a façonné. L'amour, dans toute sa complexité, reste le plus grand des enseignants humains.